Trend Alert ku Tessa Peters. I mi no sa si bo a ripará kaba, pero kuaresma a kuminsá. Sea ku bo ta disidiendo pa ora ki kome tur dia bo kuminda di lamá òf bo ta bai enfoká riba bo djabièrnè, tin un kaminda ku bo sa bo mester ta. Un lugar akohedor ku ta ofresé platonan eskisito di kuminda di lamá. Esei ta lokual bo ta haña na Redfish Orange Plaza, Sasaki. Bo ta loko pa saboreá un dushi pida piská? No tin ku buska mas! Redfish su plato ta abundante ku batata hasá, funchi hasá i banana hasá, sin lubidá e sausnan pa e sabroso mochi piská. E ta un delisia! Di opshon tin sufisiente, manera e shrimp fresko i heerlijk kondimentá on the grill, ku su aros, su coleslaw, batata hasá, banana hasá i mas ku klaro, su sausha. Sea ta piská, kabaron òf lobster, tin antoho p'e, e kuaresma aki bo sa unda bo mester ta. Pero tira un bista den kushina i ya bo no lo sa kiko pa bestel. Manera e kalkó den garlic ku semper ta hopi pidí. Moli i dushi ku lo pone bo ripití sin duda algun. Pero tambe e iresistibel kombinashon di piská henter ku shrimps pa esun ku tin un bon apetit. I Redfish tin tambe nan catch of the day ku ta varia di un shampou mahi mahi pa un red snapper, dependendo di kiko e liña trese aden e dia ei. Ku kuminda di lamá prepará multiple forma, tur hende por haña eksaktamente loke nan ta gusta. I, pa abo ku gusta variedat, tin mas ku bo por imaginá. No ta por nada ku Redfish ta entre e mas popularnan apesar di ta relativamente nobo riba nos isla. Kome kómodamente serka nan òf yama nan na 280 6666 i hiba bo kuminda ordená pa liber pa saboriá na kas. Abo ta disidí. Habrí tur dia di djesunor i meinta stret te ku djeso di anochi, ku esepshon di djaluna, ya bo sa unda bo próksimo almuerso òf sena ta bai ta.